ama todo madoda. Bo. Sisi hash. Kono padok. Makasara behen. Tasara filan. Masogar kutu din ha. Masogar na. Ya. Makabiari na. Kuto guma kuna nyatka makazo masabu kuta. Ande kai. Kuita masabu kuta. Nokdo sabu kuta pa msibawani. Ba. Shaka nipe no kwa yana yo mshiri nayo. Ndinayo. Na warishi. Ya ndinayo bas. Kwa mno hata na wana bigani pe kwa. Hakuna piga bas. Okay, saka nale ni wani. Itri singu. Manga jana singu. Itri singu. Huko mbilo wachamashi muda kwa nakati koko na masino. Unaweza kanaka. Okay. Mwasoto hizo hapo. Alright bana. Okay, pima kaska nduda pini. So, chama chiachi. Mapesa pima ne? Hede. Okay, sasa nitoka kwa. Troka kona hii. Ambaye troka kona meme batu toka ngalo Troka kona. Ya, maji mukiro ba. Ndukutoda jahila ndipinde basi. Ya, soya maskola kakasha kakaipa kwenda kama. Amasa kuna taka naka. Amasa kana kama. Yemesh. Yera kutobejo. Kutobejo. Ya mshaka. Sasa tutamba be. Okay, matabasa. Depeja kufuza janeta kuna mlozo vizuri chanya songa pana. Alright, jokana. Ya ndopinde. Alright, jokana matabasa. Alright, hana. Otabo. Singo pa mga mpasa hen. Ndina. Munya kaska hen. Ndaka jaha. Mkola kumunya kama. Kanda inena Maria. Ya. Tulozobu ya hai. Okay, jokana. Ya, toka kitu ndio buya hai. Okay, jokana. Alright, ya banjona alikusika kwa. Alright. Manji mnoko goma. Mapaona. Angatia msikufa wali kuzontora kashitausi ba? Mbone kugoma kiana? Asi wa mafano wandie na brandi. Unakotora kashitausi ki mavagi. Wewe unakotora kashitausi ki ha? Na tufungia swali. Moto zikai baba. Acha zana bado kwa zana ma. Kisema ni. Mangu tulisiwa mwenye. Dura urugazina kuna pesa. Amangu hai nina vile ngani ziku ya shapona. Kama baada ndo sompe chisomali maita mtu kuziwa. Sisi tungwenda Okay. Bora hizo sakanaka. Naenda huko taka susu nyamnya wao. Tabire. Utakijanya na kupiga ni demo. Kasatanisha baba. Mara mambo nini? Wanga wa visi bakuna akuti wao mkaji wangu angoshika kidogo. Sasa kunyapa mama nasema kunya performance ndio mama. Watu nini andina kwenda kasa. Iwe. Ngoma misa ipi hapo? Mama nyanya bwana njowande kwa kuti mulikandi chingoma kapinda hata wali mumie. Nesi bana tumakasaba na hapa. Andi ndikungwe kitana ipi? Kuhura kati tende. Unohura mtu wese. Asi ndikupia kuna. Asi walishi. Makurupu mbezi makazara foto chako chaitumiwa wakabatana na watu wabukuta. Alikuwa mnafata kutanya kabisa. Mbe Antoni kenda mumba na wale kenda mumba ndiki kenda mumba sinani kakaza uli simple muntu. Wewe inini sasa kutinyika ina ashidi tuzuwe vitemo temo ndara kutematema. Mara samba tema tinduma kanibala nduma kanibala mu. Ase hapanda kenda. Kapinda hapa na pashinera zinja kupua kona shinera. Jaga kupua kama shanga sinyo. Mungu makasia muda sitinyu. Kisiandu. Okay, bana kaende wale. Asema, makata kwa wanga tupeje kama. Sabike uruchoni dunia ngachikakosa mkatibu. Sasa. Abakubele gotomana. Chiteresi cha wanda. Abakubele gotomana. Chiteresi cha wanda. Shughuli akachona sasa. Itawekira. Namgoza kadino wewe. Namamuka.
Waziri fanadi kwa na sengetara. sekretari Okay. Mnichikaro chenyi. Hey, mendiwa na ndege kumapana sengetari oyo. Danga ndiri John no. Ndakasona munhu kuno wangu huu. Otontumira mafoto mukoma oye. Maramu tababata kuno wabata nani? Shikazi ndabata na masiya bukuta. Mfana umweni shamwari yangu enda itambazo nayo. Kenda John. Ishamwari yangu yopa moyo kakufura mkaji wangu. Yose kisharero. Ndio kutoya soka Kishapewa. So tipanoje. Bisa pewa? No visa Okay. Agorepa. Ndavyo soka sharieno. Tukuda timotongesana ndangati ndatotema tema mkaji wangu. So vanhu kune vazonifile azviti angora okay. Ndazozviona vakati mangwana ndosungwa ndenda mukadheya ndofira mukadheya azviti. Asine isura kunapera kungwanje mukuhamba ndaichema nchina itsepera. Saka inini ndikuda ndionisana naye mberi kuti ungakwanisa kuva tono mukadzi wangu ere mukadzi apa ena apa. Tione zvine sase ndimunoziva muri vasharuka. Okay. Inda zvizo. Indi sengatari. Tuda tarapepa apa. Kuti tiende kopa tudanja mamba abi. Ndimunoziva vese ndapana vanoziva. Alright, yakadaka. Mtu wako ndiani mkaona mkaji wako. Ndiani. Okay. Masiya bukuta. Mwana kacho seleke nde. Ni Maria. Maria. Okay, wakafura masabukuta. Masiya bukuta. Alright. Okay. Amambo. Kuna shule ilikuuneni. Vyekuno. Vyekoneho. Vyekuno amambo. Vyekuno. Isaitika nini mundu unezo njara ine kane. Njara ine imoti wati amkwasi kuta kwani pamune akaivali ata problem man. Makaivisa kuchunda ndani ngati ndakanga ndangana bafuni chamwali. Ndenda kafuni chamwali kuchundu kuchaiva. Bese hivi ndaka chundu kakaiva yaku yana no. Mutireza. Kachatenya sakuta nivunje masoko. Isishanesa. Iwo ndawo suka masabukuta. Ndikutendeyo. Wasakuta ungasungo. Wakafura mkacho kuti bata pepe. Ndikutendeyo. Wewe ndaka Maria. Muna matuseni muna. Ndaka Maria. Ndikuwa ndapana. Ndikutendeyo kama sema. Matuseni muna. Baba. Budai kuna. Muda jasho ngora mwezi amasiya bukutawe. Nyamazi. Oh. Ndoyi. Karu yakanyoka pona. Seto wala tirinta. Okay. Oh. Angatendede. Indai. Makamuka we. Tamuka, sasa tuna masoko muda nza kuchitongere. Dada zvakanaka. Yeah. Zvakanaka ere wari kona. Zvakanaka zvine wari uno. Ati wari mtavasiyeyo. Dada zvakanaka ndiri kuviya. Zvakanaka. Wewe. Ndiwo wazokishari bala. Ndikuvizo. Singatari. Ndivana kamari. Ndiwo wazokishari. Ndinda katola sokeshari kamari. Wakishari. Wakishari ndobya. Ndivana apa. Wokusamali mbuzi. Otakutumende. Kusunga uwo. Marediye. Yeah. Oh manaba. Na puso ne? Pruseka hure mkajangu. Vinatangira Pepera kuvoko kwa bana vanchoka hapa. Iwo amana pepa kutibata kumkumbo. Ya puseka. Tesha peo. Mu putisha pepa. Na tesha peo. Amamba. Bana shuri bana ndamda injira bana. Shuri wayo kishari. Haba ya kishari maji wako kwa mkaji wake. Mkaji wako ndina Inini ndangandiri John. Ishamwali yangu kama no pamoyo. So wakazokona mkaji wangu Maria. Wakambata kwa ndena munhu kuno panayo. Pana hapo. Ndena kambata atema foto kwa kama ona. Alamu ndakabaona hapo. Ino gwanje kende kuwe no kuchiyuka. Ngwaona mwana mwangu sana. Ninde sokovecha. Tuwaona besa na masabukuta. Wana joma ni msharuke wao. Wada mwana mwangu. Wakabata kama huro. Wakabata kama wale sergi. Ivana vanacho. Vanacho hura. Itashiri pa akainini madodha itashiri pa ndavi hapana kuti ite sina nikamtema matama kuita pho. Tonga enda zvei. iwo mkaji wako kwa hurewo. Jo. Iwewe. Yovunisa yo mkaji wo mwana kaji wo. Mwana wako okutanga. Kale nomucho unda wapi? Ndokai. Ini rantoni nokutoma zvizazo.
kuhura kukomba kuti akuti ena asati achandidi zvinoizwa kutoti ini panani nahangu handidi karena waizokula nawo mayapaka shi iwo mayapaka shi nomwana lemo masebukuto wadapangana kulola na wewewewo mwamuna uri kwake Mnoti nga atopinda akana ndatatoka tofile Johnny kuti nekufona nekupangira wasikapangira. amataka cheda so isakafana tu wakafa uro wamanga mechita pa uwo mwana mwana problem yo problem aningarambe kuita kazviita unotona mukacho mundu wetembei ana chikwata akwa hey ndapuka vala batifuje muno mkachi uda shi muno mkachi inini mukachi anchamuliro kuti ena wahura kuhura kondiramba inena kuti asobatana enda mushango kuona kuti inini achandidi inini anchamudi so inini zandinoona hango pona kuti inini andi anchamudi neka kutope anchamudi ndangando datomtema tema so angasipo muko ndarende tonga ini ndozi arela mkondo ini ngambo ata apana zvinozira mkondo ndini ndiri kati ndivatake mukacho mundu ati ndiuhura naye kaliya mwapuzo ndini ini ndozi reva mkondo uri kati achema kono mukacho mundu kati ngatako nyana pringadzira nalo ini mundu uri kati achema matochaere henyu mukoma nokave mtonga mungomwe makamutoatenga chengo chonipa ini ndozi reva mkondo ndinouraya mundu ndinouraya mundu ashiti ngei okay ndakuzona kuti ndingachokufadi okay ndakuzoe mwa secretary machini ndakanipeka acheme mundu mashashiti azana takwemera mukoma alright akemere mukoma ndi mananga tati azvita kwatodini apa angatiyeme mukoma wewe mukoma inopera mukoma kemere mukoma mukoma saka takwada nje mangwana unonga ali pano mukoma okay sana takandangera kumtuvu kutora kwiti iri notumwa mundu andanga nantambisine na bringadere shura tongotakana okay mangwana mukoma unonga ali pano mukoma kana alright